Fanti ti wun danyuri ŋɔ yuɣ o nya hankali kana ti yɛra hali ni o zaŋ a chaŋ kpɛm sani ka o ti sɔŋ a ka i nya bia. Ka nyina va m-pali noli n-nyɛ dimaŋa, ka o daa ŋmabi dali ka a yɛn baŋ. Suhu be daadam niŋgbuŋ puuni pɔri ka galli, amaa ka di tumtumsa mali yiko din ni tooi mali dunia bee n-wurim li. Suhuri be zimsim ni ka ti ku baŋ din be di ni. Dini n-chɛ ka daadam ku tooi ŋme nyɔɣu m-piigi o simnima. Tɔ amaa ka wula n-kuli nyɛ li, baŋmi ni kom bi bɔri ti yoli, lala ka bɛ ku je a yoli. A zaɣ viɛlli bee a din be ni tooi bo dimli ti a. Dimli shɛŋa mi ni tooi nyɛ fali ka a di li. Tɔ amaa din sani nti kuli nyɛ li, nyin kpahimmi yɛli yini, Dimli zooya ka di bi piini katiŋa, di piinila ŋun miri a sani. A ni boli so a mabia la, a mi o suhu bia puuni, o gba mabia n-nyɛ a bee? Bee o ni lari niŋda la, di paari o suhu bia puuni. Man toora! N nyɛla ŋun saɣiri n yuli. Mani n-zaŋ buri bia n-fiɛbiri a sapira maa. A ni tum tuun shɛli maa, nambɔɣu bi mal a. A na wolisirimi ka di be a shɛm ŋɔ maa, so chɛɣu a ti yɛn dɔɣi ka nya, yɛn darigimi ŋahigi a tuuli buyi. Yɛn darigimi ŋahigi a tuuli. A tuzɔdoo pam bala, ka a bɔbu hali n-yɛli ni o di dihi hali nti yih o dunia ŋɔ. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. N salima m-bala kaman lunsi ni yi ŋme waa niŋ nira ka o yina nti diri o maŋ maa. Paɣaba ayi bihi ka yino yɛli ni o ma ni daa yɛn kani, o daa yɛl o ni o zaŋmi o ma bihi niŋ o takahi n-ti ba fitiina din ka tariga. Taalibu ka o ma bihi ŋɔ daa tum ka nyari yɛlli ŋɔ din ka ti boli mabiligu tɔbu 1 and 2. Yɛlli kam mi nyɛla Naawuni dahimbu. Naawuni n-dahim ma, ka m be hal shɛli puuni ni be maa ni. Amaa m biɛli bi yuli paai ka chilim ma n-lɛbi ninvuɣ yoli. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Aʒi Mariam sani, ka o ba daansi ni mali haliya karinzɔŋ la. Nasara Production be Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Duman be Ataaya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, mabiligu tɔbu, 1 and 2. Di wahala pam n-duma n-suurimi di ti ka di ba yoli. N-duma n-suurimi chemi n-noli ti ma dunia ŋɔ ni. To amaa n lee yɛn yɛla, a ni yɛn be naa sani ni doo du shɛli ŋɔ maa, a ku lahi rahi maa ka binshɛɣu bi niŋ a. To amaa m be naa sani ŋun yi bi yiɣisi o barigi ŋɔ ni, saɣim lɛm ka o chɛ ka bɛ fiɛbi ba. N-chɛ yɛli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma, di nyɛ ninsal n-tum tuma ŋɔ m-pa ma, nyin yi mo zali ka sokam zaa nya o. Nura. Ama. Wamana. O yɛn ku ma mi. Daa chɛla a zahim ku a mi. Ka ʒi daŋ maa. A tuma n-kari a nam ni. N mi ni nyini n-dɔɣi ma a puli di ka taali. N zaŋ ma a ni lab a lapushi n-su. Sokam kariti ma mi n Duuma, wuhim ma ni tuui shɛli n Duuma, ka m bi gba ti zaɣisi ma n Duuma bɔ ka n niŋ? A ni yɛli kam n zaŋ ti ma n di li. Ihi, kamani a bɔri ni a yɛli ni ban daa chim o dɔɣi ka o dɔni barigi maa ni maa, suhimi a zuɣu suŋ. ka ti yɛn a yi mali taali a ka taali abba biɛhigu to saliya baandiriya taali saliya baandiriya saliya baandiriya taali saliya baandiriya nyɛndira baandiriya taali pɔndira baandiriya nyɛsɔra baandiriya taali pɔnsɔra baandiriya bundambila diriya taali dandambila diriya ŋun gbamna baandiriya taali ŋun chɛna baandiriya ŋun lada baandiriya taali ŋun kumna baandiriya dari ku tooi baandiriya. Yɛma wumdi bi moya jiŋli ka yi ku nyɛ nangban taɣ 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 ka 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 ti bam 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 ti ni Naawuni niŋ alibarika niŋ yaɣari yɛn yina alibarika maa yaa yɛn dun dun maa ما يزال كبع شرنا Zai sa shi waya. Son kan wuyan ya tuwa ma ma ya ma. Wuma. Ya ta shi waya. A gba muna ta ka. Ai. An ya tuwa ma ma ya. Ya ta shi sa shi wuma. Son kan wuyan ya tuwa ma ma. Kis ka sun ne yiro yo. Eh, ko ti tem no ma bi le. Supreme Court bi le bi yo. To ne shi ya sa shi waya. Yin tu ba wa ta ku sha. Mun yan wani yana kawo. Yin wajira ya ayyar ma biyo. Domin yan jangla da biya ma tuma. Ndwala ye. Pa ka ya ndo nyin ba nyin wajira ma. Nyin dwa fa ga nyin mo ma. Nza tuma la da biya ma. Kan chang zan wana. Eh? Wo min da dwale da mo wo zu la ku. Ba mo ba shi. Kan bam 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 ti ye yang mo bo yo ni se. Ka ka bien ka ba mi bien nyanga. Bala. Du ndwa ma bisu. Ka yin pa ye ti zan la da biya ma. Wo li ya bi yɛrɛ wa ti bɔgɔ ke. Nangban kalle princess wala. Ka so bam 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 yiho bam. Wo ti so na ŋun zaya ma. Abba bin Ŋun zaya ma. Wo ba ŋmanila Christmas wo sa bin niŋ biɛri so zali biɛri kom maa. gama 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 gama. Silimiinsi yɛri yɛriya ni behind every successful man there is a woman behind. There is a woman behind. To a mi ti nya ka doo bi chani tooni. There is another woman behind. Eh. Ni paɣa doo ku chani tooni ku chani tooni ni paɣa bɛ gbunni tabira ka mi lee pahiya ni tooi doo tila biɛni ka bi chani tooni paɣa lan bɛ gbunni vuuba ninsala a yi yiɣisina nyin bilibiga n-ti biri o Naawuni bi puhi a binshɛɣu niŋbu o bi puhi a loori dabu pa iPhone ka o yɛn na da pa yili ka o yɛn na mi o yɛlimi ni a cham ti bo paɣa ŋun yɛn sɔŋ a ka a biɛhigu ti tooni zaa bala to nimaani maa ni a yi bo paɣa maa a kuli bo o a daadiini pirigili zaa ha paliya di zuɣu nimaani maa yɛltɔɣa di be nimaani ka di tu ni bidibila ka bɛ zaŋ o hankali zaŋ niŋ din ni Dagbamba n yɛli ni a yi chani ti lu ni a di lihiri a ni lu shɛli polo maa chami ti lihi a ni du shɛli. N tuuli paɣa ŋɔ maa ka n daa pun kpuɣi chirim. To din nyɛ n tab ni yɛn kpahi nina pali lihi ma ka lama ŋɔ maa. Paɣa ŋɔ paɣa biɛɣu zaa ku nya a hali bi viɛla a injin bi viɛla ka a boli tom bi viɛla nyini n tuuma laa da biɛɣu maa n dɔɣi paɣa doo zaŋ ti ma ka n chaŋ ti kpuɣi gbɛbili ŋɔ la na ŋun gbɛɣili ka sabiligu bu bia gbɛɣu maa o yɛn dɔɣi buɣi dɔɣi Mami wata paɣa doo ka n yɛli yaa yi chaŋ kaɣi n ti nyɛ so ŋun bɛ kpaŋa yɛn yi bo ka n tom zaŋ o yaa n niŋ shɛli polo ha ka o bi paana yi ŋɔ ka yi lahi zuɣu biɛɣu maa ti tabili yaa pa shɛli ŋun ni yihi ma ʒi maa ni n yihi ma takahi maa ni n dɔɣi bidibili ti ma ka o ʒiri ŋmani bidibila amaa ka o nyɛ bidibila ka nyɛ bipuɣimbila ka o chɛ dɔɣi buɣi o dɔɣi Zab zuɣu kparili o mali naan tuɣum buɣuli ka o mi zab zuɣu kparili ka di zaaha. To di saha di wuhirimi ya ni a zaŋ Naawuni nam. N daa mi a paɣaba ayi ŋɔ. Dim suɣulo n kani. N daa bi mi ba. Dim suɣulo ayi aba. Ayi ma ŋɔ a kali shɛli ni ku zaŋ saba ata ata. Ee ni daa bi mi ba maa yaa. Ni ku zaŋ shɛli sabi de kuni maa ta daba maa zuɣu ta daba maa sabi waligi maa zuɣu maa ŋun maa ta daba daa ka mi yinga maa din ka zaŋ sabi zaŋ saba sabi ma To di wuhimi ni di bela a tuuni. Ka ni ka di bɛ. Tab maa maŋa zaŋmi Naawuni nam to. O doro Amaa asa di zo doro asa di doro ba. Doro mali ka mani. Ihi doro ba ni doro pa dab maa doro ba. To ti tali nyaam daa shee ŋuni n tabila a tuuni ŋuni. Ka ba ti lihi ka nya. Di zuɣu nyini tuna a tiba maŋa. A bi zaŋ Naawuni nam to a ka ni a yi puuni. N bɔni ŋɔ. Chɛ ka mina laɣim ka dɔɣila a dima n daa mi a paɣaba ayi ŋɔ ka n daa mi ni bi dɔɣiri paɣa dabba. Ka a mi ni so ka bi ʒi ŋɔ a mi ni bi ʒi ŋɔ ka tum tuma ka di gbaai so Naawuni suli. so ninsal sɔɣi ni daa mini a ka imaani daa ku saɣi kula. Naawuni bɔri ni a kuli to ka o mali imaani ka daŋ kam ni tooi paai ka yi zaŋ jɛli ŋun na ti tiŋgbani naa. N daa bi mi mi ka bi baŋ a hali na ka kuna kaman dee yaa n-ti niŋdi n taba ni pa baŋ a maa saa nyaɣisi ka m baŋ. Ka n nyaɣisi ka m baŋ a ŋɔ. Saa nyaɣisiya, saa nyaɣisiya ka m baŋ a ni saa nyaɣisi ka o wa o ja drums. N waya. O ja. A bi tiɛhi mi paai. Hey yini maa. A mi bi lihi ka M bi niŋ yɛli lala yuli maa ŋɔ n jɛli. Dini? O ja drums. Oh, to a dilim maa. Ŋun ka ni bo a di dilim maa. O ja drums. Ni so a ni ti mi ni. Ai, ma bi ka di sɔɣiri lara. O bi sɔɣimi la. A lari ma ka a lari ma. Mama bi bi sɔɣimi la biɛlim ka o mali lari ma. Biɛlim ka o mali lari ma bɔ so ka n yɛli la. A bi lemi paai a mi ka imaani nyama imaani kaman chɔɣu bi yim chɔŋ a kali. Man imaani ŋmanila nir ni bili so paɣa ka so bi gbaagi o ka o maŋmaŋ lan yina polo ti yɛli la. Lala imaani ka n ʒi zaya maa. Ni ʒiya ŋɔ dini man ni di fɔŋ ŋɔ ni ka yɛli ma n yɛl o ni m paɣa maa mini laɣiri di kuli ni ma bi laɣiri din ka n zaŋ baŋ ni m mali imaani. Hali a yɛn tuma la Naawuni ku chɛ ka paɣa ku yi zuɣusaa ti ni ku ʒiya a ni fresh ban paɣasari mi bolli ka n tuma la Naa ku niŋ o ka bi chɛ ka so duɣi ka bi chɛ ka so duɣi ka o ku yi zuɣusaa n ku luna a tooni ŋɔ pɔɣu ni Naawuni yɛn kana ti kula o yi kula naa zuɣu ayi kaman ku kula zuŋɔ nɔɔ kula asarachi kani binshaɣu kani ka a zaŋ o dɔɣi ŋɔ maa nɔɔ ka o gba yɛn dɔɣi pa shɛli ka ti ni dini o ti sɔri Bala ka n di zaŋ yuya chaŋ ti suli rukiya kom. Yaa pa shɛli ka ti ni dini o ka di naa ka di ti sɔri. A yi o ʒiya ŋɔ yɛlimaŋli di paya ti zuɣu mi chaŋ anaconda. Ni yɛn nyɛ anaconda. O be kpaŋ. Ni yɛn nyɛ anaconda. Naa ti zuɣu chaŋ anaconda. Tini mini. Oo a a yi ya daa kpɛya ka zaŋ a chaŋ ni ka a ti kpaŋ. Ka yi yahili. Pa ka yi yahili m-mala. Ka bo mali. Dama a yi yɛn Maa ni kuli lihi maa di ŋmaa yi yɛri bela bela ŋɔ. A yi yɛn niŋ ka wɔhiri maa dini jahi bihi maa leeri. Ni yɛn niŋ bɔ ka wɔhira. Daan duri wala shia je so kam sola nyini. A yi daŋ a nudirigu kpahiri n yuli vɔhiri ŋɔ ka pɔbisi pɔhim bɛ shɛŋa ni maa sokam sokam ka bɛ yɛn niŋ pɔhim. Ninkurugu n-nyɛ a ma baŋ maa Ka ŋɔ lee kpuɣi m bɔɣati? Ya polo shee din kpuɣi m bɔɣati ŋɔ? Oo, din yɛn bɔɣati ŋɔ yili ŋɔ ku tooi maai hali daa. Ya bo pata n-jaɣa ni kpuɣi m bɔɣati? Ka yili ŋɔ ka so ka ŋɔ lee kpuɣi m bɔɣati? Ya bo shee je m-bala? Lihi bɛ yɛn chilim ma. Tama la m-bala ka n labi su kom. Din daa man jɛla yɛltɔɣa din daa ka n kana yili ŋɔ ka du m bɔɣati ŋɔ kana. Ka shee je n-ta ka m bɔŋɔ. A bi wuli la? Eh? M bɔɣati ka m kpahi. Bɔkati ka nyɛ bɔkati bɛ ni. O suri bɔɣati. Bɛ mali shɛli tahili liifi maa nyɛli bɛ. Bɛ mali shɛli sɔɣiri kuliga. Ka bɛ mali shɛli suri kuliga ka bɔkati nim ka a ti ka a ti yɛ yili ŋɔ zaa di ŋɔ bɔkati nim gari bɔkati pishi pishi bɛ duri. Ma ka di nya ka m mi kpuɣi m bɔɣati. Ŋɔ n yɛn baŋsim yaa. A ku tooi baŋsim ma. Chɛ ka n yɛla man ku nyɛ m ba bituuli man yɛn baŋsim ka a baŋ ka man dolila dundoli ni n kpɛna m ba yiŋa. Amaa bɛ yi zaŋ tiri gooni ka a kpɛna. Daa ma daa mali afa ŋun daa lee mi a ni be luɣ shɛli polo. A ni ti ba maa bia nya, ka ti ba maa bia nya, a mi a suna da biraada piɛɣu, biraada zaŋ yina so bi mi. Di zuɣu a yi yɛn bo bɔkati yɛtɔɣa nyin maa maa maa, ka bɛ gbaai yɛtɔɣili maa zaɣ gaŋgaŋgaŋ. Yarika, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Bo yɛtɔɣa Bo yɛtɔɣa maa. Yarika. Ni bee bɔbu kiti wii Ni niriba ayi ŋɔ n-kpuɣi m bɔɣati. Ini pata n-jaɣili ŋɔ, ini n-kpuɣi m bɔɣati. Bo zuɣu. Chɛ ka o gɔhi ayi. Bɔbu kiti wii ni nyaŋ kɔba amili ŋan daɣi paɣiri ŋun bi doli dundoli ni kpɛra ka bɛ gooni luna. Bɔhimi ka bɔhi mura maa. O bee bɔhimi ti ka a diri koora kuriga wandanda nyura, sundi tiɛbira, lamnim chɛ ni nyɛ ŋmahira, a wɔbiri surikpa ka a ʒiɛra, n ku ti buɣira. Masha Allah. Mama, mama, mama. Bɔhi maa ma. Ka o O tɔɣisa. waha a ni yi shɛli polo na. Ti bi ni soli ka ti ba bia nya. Dɔm ti bi mi ti a mali chaŋ chiŋchiŋ, lamlam, n go bɔrim. Milo. N chaŋ ka ti dɔɣi sunjɔni puuni. Ima n go jaɣa milo. Ima ni n go jaɣa milo. N dɔɣiya. N dɔɣiya. Bo zuɣu. Paɣa so ti ni so taba. A ni sola taba. Dama n ka so taba. Dama n kana viɛla ma ni diri n maŋa. Yili ŋɔ tuntɔŋ ni zaa ma ni diri maŋa. Lee nyɛ n tala. Bɛ nyɛmi wuuwuu zaya shɛm. Ŋun ku yɛn yɛli. Amaa nyini ŋɔ a nyɛ bɛ ka gbambili ka bɛ zaŋ tam buɣim ni. Nyini ŋɔ. A mi lee vooi ka fufu. Ma ma kama ba so mu no ma ai. O ya a wu bo mo no le nyam. Nyama a ku chasu lu na yi wo. Mba bo sa lo a ko. Ni mu ku shi ba bi a so ra. Ni kpa ma ya ka ni mi ti di to pa yuri nyama sun ku to ko. Ba ko cha mi la chang lam lam ba. Ya ko pa te ba ma da hele le shi. Na o so mo ma ka ka. Ka tun do sa ma ngole tum na halle. Sama. Te te ko Ai sara ba ku da wo. Ya o ka ba ni. Sama. Sama ni la ko no ka. Ma ye ma ba ye sara we baba. Baba ni ko. Tantan jange ke ka yina. Ko baba ke ko. Wa ka sa wa pa ni. Na na. A ba ni bo. Mba wa ni ba ka tuma. Wai mbaba. Ale be sam tenia. Ale yu atum tenma. The degree ma ro garat ma ka to qualification ma na on so ka ro garat. Ka to master. Aye chok to go pa ya. Bo mu me te ma no ma to. Bi wa ku shi won. Ha ma ku nyan wa ye won ba. Bi so to ma fi se ni laga. Ni la so alhamdulillah. Ba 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 Kuma zan shugo. Ashe ku zo no ka zambare pa nyo ku yi won ba. Ye pa ku. Kuma ya zan shugo. Wuji saya zan shugo. Kai kai Ka tin tura na. Ma a nwe nwe ka to mi sa a turo ni so dwel. So let them drop the mic and give it to me. Make I drop the mic. Exactly my point. Abin ya bai yaran da kan can ta sana na. Can ta san wuyan nan mara. Ka ban man nan ban ji koshiya. Un ku can ta san wana. Eh? Wuyan mani mara. Imma. Ko baba. Baba. Oh, but I know that when I go to Bibi ma ya, kaga jiya fira. Ah, ne ba. Bibi ma, ban babra ka ba sai. Amma biya kullu, amma ku yi omori. Obi ne ka ta ko no o nyo so. Wai ne so ngi na kinya. Mba na de su. Zan sulo. Ab nya ni nan ban no. Close up. Da ban nyanga. O ji amma nan ban no wala de. Victor nyanga. Yella ban ko hale. Ba bu goda no. Ka zo da ar da mu ne. Mu ba mu. Aba mi yoyo. Ab ye ti san sulo. Mu na da ta ba yana ni. Mu bo ke yin nage. In tiba kana kana sa. Har ye ti kira. Waya, Allah ba ta waya, da ba fasir sha ba ni bere. Bauli. Abi abo. Eh, ani mu ba mi tan kana ka. Da shi bo to aso. Ko lo. Da mallan fa kar kar ya. Kana an ba ya. Tunan zan na tiliya ka gara. Mamne ka fiya me ta fle sa. Sai Mba na de su. Kama yi so sha ba ne nya kamar ya. Kita kamba. Yi bi ne canza pa kan. Tuwon yi makan wuru fata. Yi bari in ce mutum fi ga ba la la. Amma shi shi di ba ba ko ke kwara. Na san ro na go la kare. Kuma ya di ba ba ke kwara. Wani yar ka mai. Kai mun ba. Wani yar ka mai mai ke ba. Mun ya, mun ya. Fa pa sharba. A ka nya so ni dan sai. Ma ba. Sai nya so. Nyama na Oh, but so what you ka kan ba fi ye to. Eh? To asma Ki ta express ka ma. ya. Ki bari ne pa ba. La la. Ka kwar kana. Ka duri yoro yoro. No no bumbu no. Ta butuma ka mo ba ni tuna. Amma ka hiya no no. Mo se no no. Te ba yi ya. Mba na de su. Ami. Ai ya ni mun bun mo go long ni ni. Fa ni nya bu mi zan ta. Ka fu lo hip ma. O hip ma. Amma hip ra. Ko ma be hin don wa ka be hin da ma. Te ba wa. O to ai. Bin da bo ni. Ka to nya. Bo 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 ba fa fa me. Eh, zan ka. Ya wa shi shi wa nga. Din sai. Ami ka ru shi kun da ni bi ma ka. Mun ba wuna fon na nu isho be len tin man zuwa ne. Nyama. Din sami. Nyama. Ba za mu ba dan nan. Ba so. Mama ya. Mama ya, ma nya de ke. Sorry, ya, Che ni ke na- ta ma ni na ba sa. kan ba ni ba so. Mbara. Li me pa ma. Ka le te ma na. Ti ma nun maa ku dɔɣi ti maa zaa, n di ba ka yi ti ma. Wala bɛ sisan. Leemu ma, leemu Ai, se. siya ŋɔ. Ka jabili yina ŋɔ maa. Na zo har da. A ti yaɣi a pun yaɣi ba waaba maa Mani. Ai mani. Menu la mika. Oh. Mika. Tanya. Mo ba ma ni. A ma ja sha. Wala ko na zuwa. Kaman tun su. Dama da pa Ko da ni shi. Tanya. Ai. Mani kule ma dere den ka bɔ nin bɔ a la. Dere de gba daro. Oh, bale yon pa. Oh, yon pa. Ma bi tam nin ba tumda. Bo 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 le ni tere. A shɛ ŋun ma la dari binshɛŋa ka mali stima. Bo bi ma ni zama sha ko ni. No ko jan sa. Bun bo bi laasabu. Ai da ga ma biya ka ni ŋa tura mi du la ka wum nyaɣasi mi ka bo de de de. Ko gba wum nyaɣasi. O iza wum nyaɣasi ki sura paligi ni taba. Ana ŋuga nangbani mi ka de noo mi noli maa n niŋ binshaɣu niŋ di bɔri ka di saɣaya di di tu ni a piila kaapinta ka a pii wɛlda A fulu ka na pii fita Koi n ba. Ka ni mi. Koi fita. Yi chaŋ ti piiri dabu shɛŋa maa paɣaba n nyɛ ya N ba naa din so. Bia mali mali o maŋ shɛŋa ka tu ni fita tuma ni silabigi koi. N ba mi ka tiri n tɛha Ba ba ni a ni da bɔda bɔdi ka mali di tuma. Bɔdi ka mali di tuma. Ka tiri bɔdi bala. A din ba ra ka kpe ni kaba kaba n chaŋ ka du di ma ka ni ni pɔti pɔti ka n saɣa niŋ kala. N kala ŋɔ maa kala waa n bala o. Di kɔsi. N da na ni su. N ba n da ni ni wanda. Wanda na shi ke biya ko ni tiyan. N kuro ka ka so. Jamaŋli n nyɛ. Mani. N wanda. Chebe kan jin kpan n jin na zigi. N yihi pa. Ma shi bayan ko na raha raha. Ba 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 yi da na ba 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 mo. Ba na ga ko ma. Ka ka ko ta samle ba ka. Ka do. Baba. Ba ni nya a niŋ bɔhi ti bɔhi shɛŋa ŋɔ. A zaŋ de ŋun ʒiya ka a shaawa n barigi ka bi mi kuli mi. N zaŋ zi ka bɔhi ti bɔhi shɛŋa maa ti daŋ mi o. Ka chɛ wula ka a yɛn bɔhi ti ŋɔ bɔhi ka ti ŋɔ shi n bɔhi ti lala bɔhisi maa. Laa mini a shiki bɔhisi maa. N da na ni su. N baba. Tu tu na ta ma cha. An chaŋ ti zuŋ la ka o ʒi kpama ka o naba liɣisi liɣisi. Ka o biɛɣu tirigi na. Ni o daŋ tirigi na shɛm. Naawuni zuɣu di ŋmanila buu n kpe tiŋa. Wai, o nyom yaɣiya ban maa yaɣiya. Tuma mali ʒini ka a lihi ti kilibi kilibi ka baa n kpe tiri ata maa. Bo n bɛ ka kili yɔm palli. N nyɛ bɛ ka kili yɔm. O biɛɣu ni bɛ ka buum ka bi bɔbi diili. Sura wa! Ara wa! Ŋun va n ʒi. Ni ka yɛlɛ neera. Yɛlɛ neega ʒili ŋɔ. Yɛlɛ neega ʒili maa. Ka a ni zaŋ li bo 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 ka ŋɔ. A na lo liiga maa nyɔɣu ni ni yɛligi gbabi shɛm maa di bi ŋmanila jɛma liiga. Nyɛ bɛ waa ŋɔ a siri n laɣim taba tuui sili. Sura wa! Ŋun va n ʒi. N ka yɛlɛ neera. Ai ŋɔ ya. Ne ba ku bɔ bɛn. Bin dɔɣa ka a yaɣi n paagi a pa yaa ma ni paɣa Naawuni ni di boliya maa di di tum ni fo Ka nyɛ ninkurili hankali shɛli din mali zaŋ ti ya. Yi ʒiya niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, bɔla wuhi nim mini nyaɣisim be ti sunsuuni. Ba ti mi ya naa ku tooi di di fiila, Yi amaa mi soli o kani, mi. naa zaŋ o ʒi naa vɔhiti li na gura shiti vɔhiti, dom ka ti daŋ nuu. Tuumba ka a bɔ naa tum. Yɛn niŋ la Munafiki bɔhigu m-bala. Ba a zaŋ o ʒili. Ka ti daŋ nuu. Ka saɣim pukpaali maa. Laa ŋuna di bi saɣi. Di bi Naa chaŋ, zaŋ o di bi ʒili chaŋ. Ŋun nya. Masan so n-nyɛ ma. Ŋɔ maa bɛ na zahara noli. Yi Yaa saa. ni sugu m-baa. Bihi kuli zuɣu noli ni, o ni sugu m-bɔŋɔ. N labila ti tuhi soli. Nyini ami o. M ba, m bi mi bia ŋɔ. Ai, m beni. Taxi rank. Bɛ daa ku bi nya bi so kutukutu ka a kana ti gbaagi o ka guhi ni bo ka o niŋ ka nya fuŋ ka o su. A bi baŋ bia ŋɔ. Ka ŋun daa lahi yi n niŋ a bɔsi n yi bia sɔŋ ti yi ŋun daa bi bahi jira ŋɔ. Savili ka o yira pa yi ŋɔ bia. Bia ŋɔ ti mi o mi. Savili ko bia bala. Bia ŋɔ ŋun ti yɛn di o maŋa n kpuɣi o maŋa n puli Naawuni o yihira puya. Ma jaɣa mi o gɔri hali ni tuuli. O gomi paai na zuɣu. Saaya. Hey, ami ami ba bam jaɣa. An dan yɛli ni an ku yiɣisina hali ni zuɣu a mi nya ma. A saŋa yɛli chɛ ma. Ka nyini a mi Savili ko gunjɛra yili ka o yina. Na yɛli na ʒini Ka saɣim a so ka mi o. zaŋ ti ba niŋ yimsi ka liha nimdi maa ka bi yɛri ka a gba Na yɛra. kɔŋ gara na la saawa. Sɔba, sɔba. Paɣaba n ʒɛri koma ka simi ka nyin doo ka a zaŋ li niŋ la ka kana ti Laɣiri n tima gbama gbama gbama. Mo ʒimi yaa. N yɛli ni ŋun ni ŋun mali So yi nyini a ku shee dɔɣila dun a sɔɣisa. maa. Wumma, Di ti wumma. la zaŋ ba labi. That's too much. O yɛma o gba yɛli English, paɣa English kana. Wa sakpaɣa la Mary nyamiya. Ŋun bɔɣa ka chihi laani. Ee. Ŋun bi ŋun nyɛ ŋun maa ka naɣila bi duni ŋɔ. Vamos sorowa. Sheji, dan duwa. Ya soro ni. Ba soro. Ba soro soro. Ba soro. Soro. Ya soro ni. Ŋun ban ʒi. Ŋun ka yɛla neera, yɛla neeya ŋɔ. Yɛla neeya. N bɛ sɔrɔ la bɔm ninkura. A chɛn dɔla bibihi tab a a de tab ŋɔ maa. Batan jaɣa ni m-bala. N ba daa zaŋ Dene da ka wisiri ka gbabiri maa. N ba daa zaŋ zibili maa ni ka kpakpali waɣa ŋɔ. Laa ka bi niŋ O ŋmɛ second police. Ba, yɛltɔɣa boli. yɛri ka tabiri baanga. Maya nyɛla n ganiya baanga, ban ʒi ma yo bin gari baŋ ma gora. Satan yɛli ma paɣasara ni nachimba, zuɣu niŋ ka o ti tari ko vuɣusili paɣasara ni nachimba. Dari kpaa lari yɔɣu, zaŋ gbaliŋ dali la, yi tarigu tuɣu nyo, kushi bo zori kuya. Bamili yi je wa yɔɣu na, kuli ban ʒi ma yo bin gari baŋ ma gora. Zuŋɔ ma yɛn teeya paɣa yɛla salamatu ŋuni n dɔɣi ka tagbani yaani paɣa dede. Ŋun maa ʒila ya polo, bɛ chɛri kula yili viɛli wa yɔɣu na n kuli. N jɛkpahi maa niŋla kuntooi yili, n gbaliŋ luri kpaa yili, shɛba maa yi ni dari bua yili. Ti maa yila zalla waa gɔŋ ni ka n deei yɛli kali. N yɛli kutuli yaa yi zam na n deei man ya. N ŋun yɔɣiri yili viɛli wa yɔɣu na n kuli ban ʒi ma yo ban gari baŋ ma gora. Shɛkara shɛli ti yɛn to ŋɔ n zaŋli mi puhiri tɔrim paɣasara ni nachimbi zaa. Bɛ ti yɛri din toli biɛli ago saringa chairman n bɛ maa ji n zaŋ shɛkara ŋɔ puhiri ya ka zaŋ shɛkara ŋɔ puhiri kumbuŋ paɣasara ni nachimba. Shɛkara shɛli ti yɛn to ŋɔ n fo ka yi paya nyɛ shɛkara zaɣ maŋmaŋli. Shɛkara ŋɔ maa ŋun kpee kani. A bɔri shɛkara n kana ti yaɣi yaa naari shɛkara zuɣu to a ku lahi nyɛ shɛkara. Di zuɣu guliya shɛkara maŋli maa kanna. Come on, teacher, why are we? Nteliga, tamankuso nteliga ya. Nte bɔbigi ye, mankuso nte bɔbigi yiwa. Nananule, anule, nananule wambo. Salatu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. Dole Naawuni yɛli yi ti ʒini ʒii ŋɔ di ku tooi niŋ ka wundarili ka yi ni afa na n-yɛra ni niriba yi ti ʒini paai niriba ayobu dole ni zaa ku tooi niŋ zuɣu biɛrinima zuɣu suŋ lan kpuli ni beeni bee wundabili kpuli ni beeni ti ni laɣim laɣim ni shɛli ŋɔ maa n duma la Naawuni chaɣa ti yɛn di fiila shɛli ka di tam kalinli zuɣu ti mi ni yɛn yɛli shɛm sarigi n duma la Naawuni ŋun gbaai n ti zilima ya ŋun gbaai n ti zilli ti ni ʒini ŋɔ maa alaafee ʒii ka ti ʒini maa domin tin ku bɛ yili ŋɔ ti na ʒini ʒini ŋɔ tin dɔɣiya hali n ti zooi paai shɛm ŋɔ ti na ʒini ʒini ŋɔ ʒiya shee zuŋɔ ti yɛn ʒini li mi ti mi ni ʒini ŋɔ ʒii maa n duma la Naawuni chaɣa di yɛn bahi. Di piligi bisimilahi ka na alhamdulillahi. Eeh ti yɛn ti nyɛla fiila zaŋ kpa yi bas polo bee n saɣisiya saɣisigu n nyɛli yɛlimaŋli n nyɛli yi ba pirinla yi zuɣu n je suya niŋ ti o mi niŋsim maa mi chɛ ka yi nini tu o dama bɛ ni bɛ ŋmala ʒim. A ba yi ku nyɛ salinsaa, a ba n-nyɛ o. A ba yi ku nyɛ tambaɣiŋga, a ba n-nyɛ o. Ŋuni n-dɔɣi ya. O mi ni dɔɣi ya ka ti ka aadalichi ni yi manima, a ni ti ka aadalichi ni imaani ni yi ni ma. Di bi tu ni yi nini kpi o. Di bi tu ni yi nini kpi o. Yi nini n-neei maa, yi bi nya ka ti ni li ʒim o. Amaa o biɛhigu n-chɛ ka yi ni ti bɔri ni yi li ʒim o maa, ka chɛ o dɔɣi ya mi ni yi gba dɔɣi yi maŋa. Nir mi yi dɔɣi ya ka di zaya ni yi gba dɔɣi yi maŋ yaa, yi bi tir o jilima bee yi bi labis o jilima ti o, ka di lee nyɛla o dɔɣi ya ka yinim bi bɔri ni yi dɔɣi yi maŋa, ka yɛn be niŋdi niŋsim shɛli yi ni niŋdi ŋɔ maa, laabita di mali ti gɔgaligaɣu. Di zuɣu ka n yɛn yi niŋ ya hankali ka niŋ suɣilo yi ba nuu. Yi ni niŋdi shɛm maa, so yi yi samban ni kana ni o ti niŋ o lala, di ku niŋ ya nyaɣisim. Ni yi ma ŋmala ʒiri, ka di yi bi niŋ ya nyaɣisim maa, yi ni tooi zib o zuɣu. Man sa mi ni tu o wuhi bee n-filim o wuhi sambani ni di zuɣu ka n suhiri o bee wula Mama Bingi? Naam. A ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli maa zaa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Bia mi yi bi tuɣi o ba, a ku nya a ni bɔri shɛli. Di zuɣu sɔŋmi yi suhu tiŋa. Amaa man ni lee pahi yɛtɔɣa shɛli nyɛmi, n yɛrila yaɣiri ka. Yaɣiri ka n-nyɛ bɛ zaa kpɛm sani. Yaɣiri ka mini ninkura tubu ŋɔ maa, o ni tooi ku ŋma ʒiri n-ku da churi n-tu a ka a ʒiya ka di damdi a niŋgbuna ni. Di zuɣu yaɣiri ka n-ku nyɛ yɛtɔɣa maa zaa jɛnda ŋuni n-kuli tu ni ti kuli babigi n-saɣisi saɣisigu maa ni ka o chɛ ninkura maa tubu. Ti zuɣu ka ti ʒili yaa ka ʒi ba yi ti saɣisi ba zaŋ kpa bɛ mini bɛ ba bɛ yɛtɔɣa polo ni bɛ ni lihi shɛm bɛ ba maa shɛm maa di bi niŋ. Di tu ni jilima be bɛ mini bɛ ba maa sunsuuni dama i ba nyɛ salinsaa gba i ba n-nyɛ o. O nyɛla jɛrigu gba i ba n-nyɛ o. I bi ti o jilima i tam bɛ yɛn lihila yi niŋdi shɛm maa ka niŋ o li. Di zuɣu yinim yimiya o ni be hal shɛli maa yɛli ka zaŋ o jilima ni nyɛ shɛli yaa n-ti o ka o yɛla ka di di o bee ka lala n-jɛri. Lala n-nyɛ li, di zuɣu a nya Mama Bingi ni yɛli maa, Mama Bingi mali yɛlimaŋli. Jilim n-yi mali yaɣiri kaman ni m ma m-pahi ti ni daa ka naŋgban yini maa, tɔ din ti chɛ ka yaɣiri ka daa niŋdi niŋsim shɛli o yi niŋ maa. Zuŋɔ o yi lan yaɣiri zuɣu lan niŋ din ŋɔ ŋuna a o tu buri dama ti naŋgban pa niŋ zaɣ yini. Ɛhɛ di zuɣu Naawuni kari Shetani ti sunsuuni. N Duuma lan Naawuni gum ti Shetani pɔhim Shetani, kom Shetani beni, yi gba ayi ka pɔhim Shetani beni, wuntaŋ malila Shetani ka yuŋ mali di Shetani, Naawuni gum ti di zaa, a ni tim ti nasara dimli zuɣu. Naawuni chaɣ ti chaŋ ha ti dimi ti yɛn lihi ti na ti ŋma kɔna, a yi ŋma kɔna o bi yɛn nya a. Ti mi chana Naawuni nyahimi ti napɔŋ tam ka di chɛ ka ti dimbu nya din ŋmaligi kpa luɣ shɛli polo. Zuɣu yaɣiri ka. Amin. Dodo ma mini ti zɔbiŋɔ ti ni niya ni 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 daa pun gbaai shɛm gba ka yi ti ʒi ti shɛŋa di niŋ ti niŋ nyaɣisim. Domi ti daa malila su shɛŋa tɔhira ka chaŋ ti deei di pa kpe chinchina maa kɔhibu ni maa. Ma bee n tuzo ŋun ni ʒiya ŋɔ o gba zaa o daa kpe laɣikpaŋda maa yɛltɔɣa ni. So ka bɛ daa bɛ daa o ni kpaŋdi o maŋ shɛm maa ka bɛ daa ti o laɣ shɛli. Doo ti yɛn zaŋ ti niŋ ni maan nahi taba. Domi m baŋ ŋɔ a yɛlimaŋa yi o jiŋli ŋɔ o bi kpaŋsiri. Di zuɣu m ma Baamuri nyini n-nyɛ ti ma ni maani tuuli. Ti mi ku tooi nya anfaani ka di yɛn kana dundɔŋ ni ka ti ku lihi zaŋ kpa musulinsi maa polo. Doo ti fa ŋɔ di zaa lee a ʒiya kani. Yaa ku neei di ku pa kpe kpilli kpe Ghana. Doo ti di yɛn sumi yuuni ŋɔ maa coronavirus maa n-daa chili di ti ka nɔŋ maa ka a gba chaŋ ti puhi jiŋli. Allahu Akbar. Kina o wula. Ka ti chaŋ bee ka o chaŋ? Ni bi na yɛn piimi. Ami. Ti nia nyamiya. Naawuni yi che ka m ma baa ŋun chaŋ. Yuuni din kanna ka m ma chaŋ. Din ti kanna ka m ma mi chaŋ. Tabarakallah. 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 O nduma la Naawuni niŋ li palmili. Amin. Naawuni palmili. Amin. Ka ti ti nyɛvuli ni alaafee. Amin. Ka zaŋ alaafee zo ti nam bɔɣu. Amin. Dabili kam ŋun mali tɛhi viɛla, Naawuni ŋun niŋmi li ti o. Amin. Ŋun mi mali zaɣ biɛɣu, Naawuni yihimi li o suhu ni. Amin. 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 Ka ka chɛ sokuriba. Amin. Naawuni palmi Ka chɛ niya. bali n-kpɛri. Amin. Oy. N bɛ ba ti ku tam mina mina kaman ku bɔ na. Yaawuma. Yaawuma. Niŋ maa gba foto zaŋ na. N bɛli mina mina a ti Ai, ku tam mina. Nimiro. Ka niri yɛli sokuriba maa n-bala. Niriba ka yi ʒiya n-ŋmari ʒi viɛla pali maŋa shɛli ka yi chana nina hoo laribaŋ hoo shɛli ka yi chana bambɔŋɔ maa bɛ lahi niŋ bɛ maŋ bula ka ti niŋdi yini bambɔŋɔ yaa saɣima saɣim ya bɛ tiri jilima din niŋdi Nyaŋa bambɔŋɔ bɔŋ ku wuhi ni bɛ tooi bɔŋ gbaai bɔ bɔŋ ku wuhi ni bɛ tooi bɔŋ gbaai bambɔŋɔ hali bɛ zaŋ ba n-nyaɣim ba super glue n-zaŋ ba ti lɔhi dee Alasan hotel shee banku ŋɔ maa ni ka ko binshɛli banku Bank of Ghana maŋmaŋ din yaai bala pɔŋ hali pɔŋa ni bɛ yi ni lɛbigi dabba yi lɛbigi ya yi ni bɛ bɛ shɛm ŋɔ yi ku nyɛ liɣiri di ku mi yɛn ku yɛn zaŋla kuriga nima n gili yi tabi yinsi suhu bindira di ni nyɛrili ka yɛriya ka yi bi nyɛrili ka ŋmɛri ma naŋgban kpeeni maa to bi yɛn gbɛla kum n bɛ kum pahi dom niri yi dɔɣi bia ka bia maa zoora o yaa kpaŋsirimi ka nyini mini ŋun dɔɣi ŋɔ yaa ka a yaa labiri nyaanga saha shɛli bia maa yaa ni ti yɛn bi ka o saɣi niri saha shɛli maa nyini lahi ka yaa ŋun yɛn dihi bambɔŋɔ maa yi ti ka yaa bi ku tooi dihi ya di zuɣu maka maa hali parɛn parɛn chɛli gba hali Ghana bɛ ni nyɛ so nya kurila tabi shɛli molidi shɛli bɛ ni niŋdi maa yi yɛn chaŋ di ti yɛri parɛn bee hashi Bee bu naan bɛ so ka nyɛla bɔ zuɣu ka bɛ din ku taali ku nyɛla bɛ ni nyɛ dabba ka nyɛ paɣaba maa dabba n ku nyɛ ba bɛ pala bɛ nyɛla dabba ka nyɛ paɣaba ka bɔ nyɛ ŋɔ Zuɣu ŋun niŋdi li ka bɛ niŋdi li. Maka yaa, bɛ chaŋ Maka maa daliri tahiri ba maa. Ni n mini ya ŋɔ paɣa shɛba mi chaŋ ni ti kpalim dirila daa. Amaa jiŋli pubu ka a yi chaŋ ya ka gili Kaaba, a yi zaŋ bambɔŋɔ ni liɣiri di ku tooi chaŋ haji, a chaŋ a ku nya Kaaba. Bɔzuɣu? Paɣa daa bi liɣiri bi chaŋ Maka. M ba naa n-be su. Ami. Ka n ni leei kpe buɣili chaŋ Maka, di beni bee di kani? Wai. Ka a do ka yɔma n-zaŋ bɔɣa liɣiri kpe Maka. M bi mi ba, nyɛ mi ba, nyɛ mi ba, man bi mi ba. Ka lo to. Ka yiŋɔ ban guri ashaawa kuli ti ti bi laamba ka bi chani maka. Di din saŋ ka ti na niŋ. Ka ti bɛ yiŋɔ hali ni zuŋɔ n ba ya yaa tɔɣisi ti Duuma la Naawuni ni bɔri shɛm. Yɛ ka a naan ku ʒiya ka ku zaŋ ti so yɛtɔɣa biɛɣu na nti pii mali ashaawa. Ka dam ka ti nyuri bee shifara. Vari dam ka ti nyuri bee vari. Yi di nyuri dam mini vari gba, to doo tubari baya, amaa naŋ sunsuuni la ŋɔ ŋun nyuri li. Ka ŋɔya ka yɛn yɛli, Miri ka a zaya bɔhi ma chiri wain a bɛ bo ka a kpe n-nya ma. Lihi ma viɛnyɛla. Man ka a bɔhiri chiri wain. Yi lori ku chaŋ ma ka zuŋɔ di ku chaŋ biɛɣu ni n-yɛya. M ba Naawuni di n-su. Ami. A mini tuui vari noli. Bia ŋɔ yaɣa chɛ ka o bi. A ni yɛn tɔɣi shɛli ka daa bi bia yi sambani ni nti pihi liɣiri ka a liɣiri ka o liɣiri so liɣiri ka o pihi na nti ti a a ni yɛn naan je. Man ŋɔ Naawuni tuuni. Ka Naawuni tuuni. Ka Naawuni tuuni. Ka paɣa doo liɣiri di chani Maka. Ya paɣa doo liɣiri di chani Maka. Di bi chana. Di chana. Di bi chana. Di chana. Di bi chana. Di chana. Di bi chana Maka. Di chana. Alhaji ta yi chana ba ko haji zeni. O chana ba ko haji zeni. N ba Naawuni zuɣu a bɔbi ti pam yino. Alhaji ta yino. Alhaji ta yino. Alhaji banana. Eh, masha Allah. N ba bɛ ka gba ko ka gba ba yina. Nyama, hai ni pa na gba. Ŋun bi jɛmdi la. Nya ŋun ni ŋun nyɛ jɛm. Ina ni bu yɛn sa. Bɔ pɔli bɔ zuɣu. Nyini N bɔ ŋuni. Sɔrɔ mara ma tele sɔrɔ ma tɔ yan ba. Ŋun ka yɛn bu. Saɣam biɛni ya. I respect you a lot. Take your time and look at me very well. Abu ma A nyɛ ti na dibisi la maa di yuuya Ne yuuya. A hin waya. A ma ma zo bo ma rin ŋun pam. A bɛ bo. O chana shikuru. O bi chaŋ. O bi chaŋ. Nyini bi miari mi. Ɛ nyɛ yaɣari ka fama. O bi chaŋ. Cham ka ti chama chama ti chama. Ʒim doro bɛn yaɣa gbaabu. Eh, ko chana to ya no en me ya na. Bɛ ba bu yaɣa maa chana. Mo ya no ya n bu ba mi. Na ku chana ni. Ko yaɣara vuri. Ni ma viɛnyɛla. N ba Naawuni Ni ku zuɣu zali ka wa ku ni lahi so ka bi chaani. Tilma. Ka tiŋgbani. Ka di ko ka tabi n dɔɣi bia maa ka bi kpɛro. Ni ma ka nya. Ti maa maŋ jili maa. Ni ma ka nya. Yaɣari ka di saɣaya. A mi ŋun. A mi ŋun. Ko saɣa vara. N ba bi naari nyaŋ ya pam. A saɣari ye. Ka sa ka dira maŋ. Bɔmbɔ bɔyɔ. Bɔmbara. A ni ŋun fa. Muna. A ni ŋun fa. Mɛ ma ba ma se ma ni sa la. Ŋɔya ŋɔya. Paɣa yi ŋɔya. A niŋsim ŋɔ maa paɣa doo bi so a niŋsim ŋɔ maa. Paɣa doo bi so a niŋsim ŋɔ maa. A niŋsim ŋɔ paɣa doo bi so li. Paɣa doo so ma. Wee a niŋsim maa n wula ee. A niŋ bo maa. Din bala maa ka yi daa na ti maa. Ba ni a ti leei chaŋ a maa ka bi Ah, ti zaa zaŋ ti tili yi maa. Di maa chaŋ ŋun bala maa. Ka ti tili la maa chaŋ. Mami gwa 30 c. Mo de me ma fɔ da fɔ ko de ti ma. Aw yɛrɛ mɛ fɔ. A ma don. Na mai mi ta mi tan tun da mi. O ta ti ta. Yin bi mo mi yɛn shia ni ma ka ko sun chaŋ bɔ bɔ bɔ. N de ɲɛma. Tan tu. Tan tu bɔ. Tan tu. Lɔri mi bɔ. Kana si yan ka ti ŋun da. An t'o zaŋ mo chaŋ a maa. Bin je si. Bale mo ame afi. O bɛ ka yɛ fa. Sheda wun fa. Saa dua no. Wai ba ŋun yɛlɛ tɔ. Ta mai yɛli ya. Ya ta da ba ta ya ta da ba. This time. Shinkafa fi wasu kan wani atuwa da shinkafa. Bo daa dua. Ah, tara ni daya ana nya daya. Don wurin da. Ba shinkafa fi wasu ne. Gabara ka ba ya. Ne ko ni da kuma ka ka ka. Na fi da an right in the gas. A fi yi Mai mai writing soon. Aba ma bɛ ko tunu. Ne ta ta ma da ma kara jɔ ma kara fi ni. Na green pepper. Ya ma ŋun na. Mi mi ta ma na bɛ chi ni na ya. N zari bo. Mai sanin pa o yɛrɛ to pa. Bo bo ka bɛ shɛm. Bo ka bɛ shɛm maa. Zuŋɔ dindali. Biɛɣuni sakuɣu. Daantali lɛliga. Niŋsim bɔɣa bɛ yili ŋɔ niŋdi shɛm maa. Ka a ni nyɛ zuŋɔ maa, sakuɣa m-bala bee din daa? Lɛligi m-bɔŋɔ. Lɛligi m-bala. Yɛn lɛligi m-bɔŋɔ. Yaa m mali niŋ. M mali niŋ ma nyɛbu. A ni nyɛ maa bɔ ka a nyɛ o. Lɛligi n-nyɛ o. Mali niŋ. Lɛligi n-nyɛ o. Lɛligi n-nyɛ zaɣ kpukpulli. Yaa mali niŋ. Di ŋuna a bi mi lɛliga. Mali niŋ. Ti ma paai maa bɔɣu. Paai maa bɔɣu. Paai maa bɔɣu.